وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду. Шаьш Европе Ӏаш ду, шайна луш цигахь Ӏедало ахча ду, и ахча хьарам ду олуш хезнера шайна, хьарам дуй боху. Вайгахь къаӀидат ю, الأشياء أصلها الحل аьлла. Бух а хӀума ша хьанал хилар аьлла. Цундела нагахь санна хьоьга цхьамма и ахча хьанал ду, хьарам ду бахахь, цигахь цо бух бало беза, и ший хьарам ду аьлла. Цундела хьо циге вахана, хьо циге дӀавиъча, хьуна цигахь луш цхьа ахча ду, хьуна шаьш кехат даллалц хьо хьоьжуш, и хьарам ду аьлча, иза хьарам дац. Иза хьарам хуьлийла яц. ХӀунда аьлча цӀа далахь хьуна цара шаьш и лой хууш луш ду. ЦӀа далахь хьуна цара и шаьш лой хууш луш ду, хьо виъний хууш. Ахьа и лачкъош дац, ахьа и нуьцкъала схьадоккхуш а дац, масала. Цундела иза хьуна хьарам хуьлийла яц, тӀаккха Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаша а баханера, хӀиджрат дан керста нахана тӀе а бахана уьш, масала, Хьабаши латтана тӀе а бахана уьш, цигахь царна гӀо а дина, тӀаккха цара керста нахегара гӀо хьа а эцна, иза хьарам ца хилла царна. Уьш ша жаӀар динехь бара. Цундела хьарам ду аьлча, шуна цигахь ахча хьаэцар, иза хьарам дац, ша хьарам ду бохучо бух бало беза. Валлаху аӀлам. Цул совнаха, кха, хьайна мел ло хьаэцахь. Дала беркат дойла шуна.